Экономика аталанӑвӗ тата инноваци экономики Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх программипе килӗшӳллӗн пӗлтӗр республикӑра Абат технопарк тата Машзавод индустри паркӗсене йӗркелеме пуҫланӑ. Ҫак тӗллевпе федераци хыснинчен 994 миллион тенкӗ субсиди пӑхса хӑварнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ паян Абат промышленность технопаркне тӑвас ӗҫпе паллашрӗ. Тин ҫеҫ Раҫҫейри пысӑк суту-илӳ лавккисен ертӳҫисене хамӑр производствӑпа паллаштартӑмӑр. Ҫакӑн пек технопарк туса хурас енӗпе 11 ҫул тӑрӑшса ӗҫлерӗмӗр, тет Наиль Хайрутдинов. Санкцисене пула чылай предприяти умне пысӑк чӑрмав тухса тӑнӑ. Вӗсем пурте Чӑваш Енре туса кӑларакан саппас пайсемпе, техникӑпа усӑ курма пуҫланӑ. Промышленноҫ калӑпӑшӗнче апат-ҫимӗҫ ҫумалли техника, ҫӑмарта, пахча ҫимӗҫе тасатмалли, ҫумалли хатӗрсем кӑлараҫҫӗ. Частный технопарк Раҫҫей Федераци шайӗнче те чӑн лайӑххисенчен пӗри. Ун пеккисем пӗрре-иккӗ кӑна паянхи кун ҫакӑн пек лайӑх ӗҫе пуҫарса ярса ӑна пурнӑҫа кӗртсе пыма май пултарнисем. Кухньӑра тата апат-ҫимӗҫ хатӗрлес ӗҫре пӗтӗм кирлӗ технологисене ҫакӑнта туса вӗсене пӗтӗм Раҫҫей Федерацинче тата ытти ҫӗршывсенче те тивӗҫтерсе пырасси. Технопаркра 14 резидент пулмалла. Кӗҫех кунта инженери центрӗ уҫӑлмалла. Ун валли 3D принтерсем туянма пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех лазарьпа касса сыпӑнтармалли предприяти те ӗҫлесе каять. Ял хуҫалӑх тытӑмӗ валли пахча ҫимӗҫ ҫуса тасатакан техникӑна Ҫӗнӗ ҫул тӗлне кӑларма пуҫласшӑн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Центовская, Николай Скворцов.